Dogmoka Forest Range angkang arlong ke roi kanglum ajone rong kaceling atowar ke phalangno. Langhin Town Committee kitu kiui ahormu National Highway akong along ke war tip ajone rat atum kamen tu kamen ui kang nimnang. Subhajia scheme akijopen kiron nangjia solar adim asurya tangka pensi rong asoropan kejor. Dogmoka Forest Range angkang belughat kang thilangso virbarla pente dong hab malom kaiketa ajona lo Karbianglong arlong ki phul ke pon ke ban inton tipina Lasinogo district Hojai district malom si kaiketa labang so track pachi jengron titi laso hut overload si ke pon laso jone towar anta pahinu pon etiti lasilahaya towar load capacity high hui ta Dogmoka road division PWD atumta thangta ki pudun abisi anu kangthong mate towar kehinu et theglongli pin asongsi mandet lasila puson jongsi lahai hui arlong kilo truck dang kep dang krihni pen chenglok overload ajoini pen rat atowar pahinu et pulute usuka denarong aro tumpen sodak peningsai ponji Langhin Town Committee atum kitu ki ui ahormu National Highway kong along ke war tip ajoni rat atum angnim anghong bensi aningkan kapathon Karbianglong Autonomous Council hukum ki piateng pen town alo intirjil lapente kidu ketek kimisenje aphan pura long sirkep adim Town Committee pangnilo lason se Langhin Town Committee atum asai ke oi ajoni methang hiti adung aketer kitu ki ui ahormu National Highway adung ke war thup ajok kamen thu kamen ui pensi kacheleng aratum anukan chiti pensi kangdim nang mate ke parnang Arona teng pen pulute Town Committee atum hiti pen kilometer 4 trok pali nangji sita non abang ke Langhin Town Committee atum ke mithang ahem thekup lasi ok pranapan kaphirimi medu binong pusi birta longdun News Desk Report News 24 Karbianglong Subhajia scheme ke joypen kiron nangji asolar adim si asurya tangka pen si arong ke jordam Karbianglong hawal Subhajia scheme amen pen ke joy kiron nangji solar hitia long ke jor asomsi inglong hawal alom ke suri ke thom suri pli ador pen si ke jorbom inglong ara atum tangka kacholong dun thekte joini si ejen atum aning ke hangaling si klem thap klem pro ring ame ke le un eadim si solar ke pinang jadim si ring ame ke dotang along sitame solar keron por Labangso kontraktor lagi MS Lord Mark JV with Sainik Food atum si keklem pot labangso kam keklem along promote gogoy Dorsing terang Harsing teron Joysing teron atum si keklem cepatir pipon pusi inglong arat mate kidu kilu arat atum along tangka suri ke thom lapen suri plia tangka ador pensi keron asai klem rongpo bertanang pale News Desk Report News 24 Karbianglong malom bangge nalitum hansi kapano